saunari hubatan dahok kami maduhamu tulang nami si jalo titin marakuk omma raja nami asa dus rohamu hubatan kami ma partikianot tuhamu hula-hula nami stumea gawe onggur horas mari hamu apa cilunan horas lawan dulu takas dinaktauru nak kerongan ya nak kota tuba kasjoron di tuantai ima dinamangalak pasu-pasu bagas pasar ipium na sila marhidi huriay alani di hamu apa cilunan dinong marokap beremuna tu buru nami nagabi burun dirok na tua hok do betui minani gulang-gulang burun ni sebe dia alap bere na hok doi burun itu ulang alani apar silur ni diharoro nami di bagas tikyon asa gabe sisere tahi sisere ulu kita asa sisere tangi kita tu anak koton asang giat gabe perhatian di pacalo pasu-pasu enak koton tuari marsubut di sana parsiduli lunga tumbal ga hujalo hami sinamuk ni burute jadi morotung susadia pion apara siduri umutin kami sian sinamuk na pinatupani pamurun tamarga manalulang balas marwamuna kipas mana kami apara siduli muna sirabuti kami apara siduli gabe horas jalan oke nuara musuh dari Makatai Mahita Parcuro hita medok mulade itu tuh hatta perdi gebasai ala sudi asid hoping gede basana napatohon beri nami tubur muna liga tutur hita di ulau ni baru tahun rajai marga situmiang kami tulang ni beri namion marga bakpahan nak dong di do sanggulon angget batu tu di pas-pas obat tadi bata pabuahon sisa daboru hita di ulau ta di patikianon di nang todur nakin borukta beri nami nagabi helata borukta puhut nong di calo kamu ada naguk sian berada di parborota marga si manulun kami pe ihu di utami do disudi dengan ni ke ulaun dohot patal omuna di ulau sedarion alani nai manipudi ulau tadi bagi satikiwan song kami titi marakup pasai las roha nami pabuan adoh do habe tadaru hamuna akan ire aja parbuai di bos taruh kamu ingot kamu dihata dan lupa dia kata orang diputai sinamot na pinasa ni para galengot ta marga si manulang tong di pasahat tamu Tuhan ni basa das rohanani matangi yang maha mencoba tadi bata asa patutuluna di sinamot na pinasa munai anggiat malam tupanjang na akamur muna gari na akaburu na parjulu gari matotong na akaburu na parpuri song ni manang di inata persuduk bulu malatina kuwarek kami juduk di rohamuna 80 tahun buruk tahun pas rohanani mulupe adong aka nahurang di tonga-tonga di keluarga ta sadarang iya kita marite ulau ni buruk tahun asang giat lam tuhi basna dapat sude aka nasidaka ni rohamuna tu aka tikinay may hutun gabi buruk tahun ina bisa datang yang donang hani dulu di batama pangidota mananak marboru na sida tibuna sida di liti adorna dongat tatong sakat dongat satu nasa rumah dua nuga gabe lasarwa nami rajani anggidoni liga tutur hita manuaing marhahama butuh kami tulang ni berenanion alai pabuahon saya di hita di rupan di batara marhama rang di hita nang diudot tadi bagas sedario bagot nomor hal toma na tubuh dia gatat di tongan yobian foras marhamu lepas haton sinamot ni buruktai kita betul hatta di hamun tong aka pasari naninggan jala horas mahami totong nama jalo
Betul. Soalnya batutong nang dohonon namin di Boro. Dohot di bere namin. Boro nung abe di batad dahon na tua-tua ta hoboro Tuhan. Barhitihon nang hot ho gaberi di bagai sesadaryo. Binuan di bere namin si Mardongan on. Mardongan dohon mo sa lilingon. Gosonari nung Mardongan saribi. Selamat menempuh hidup baru mahamuna. Mula nung itu Tuhan pilihan ikon salin pegatia mahamua debere. Songon amanah nain odi amang inang pendeta nakingani argai ma gormi. Mardonga maho tu sudi anu ngahot poribi. Mardonga maho di keluarga ni si Malulang. Mardonga di keluarga ni si Tumeyang di Parhuriaun. Songon manang ditulang. Itu baru si Tumeyang do si pagitu di hulena anggo painudun do pakpa. Mula manusia dan adong nang sempurna pasti adong kekurangan alai mangido au mangele iya argai ba tulang ni bereko warong sunda hurang berekon musiput ba donok dong ikut di son di sihi dulu bana dedo iya alai pertanggihan Tuhan nagabe manusia istri yang berimakko dedo takut sama Tuhan alana molonuma mabiar ho to debata lianong naro diho pangatusion lapatanna gudang si hadapanmu nomor watang kaun ho do buka baju hamu do sia bangan tilo muna onom nai itu tahele iya onom nai kan Muhammad berkaca mon nomor 1 tuang tolong asa hutang iya harus istri yang bisa berbuat jadi seperti pasahak madana Jehovah dan hapus ibana ada ibana batu lihat itu perserang kutut Tuhan teh so udah pepa matangmu alai boleh dipikiran pengalam mamahol lam toras maho marhiti ulo sadarion dinang hot hamu gabi maho baru kasihan maranak barboru agiak mohon dongan mo gabi mohon berenanion soang-soang nang dijulunya kasih batuan malau maho parbahul-bahul labulun so udah kunakin unang pula jujur kekurangan di mereka ala di kekurangan nai musipun nangin ho unang tikana unang bersalah sono ho todo kelemahan mo abis todo kelemahan ku kan imodena pesan siap kami tulang Tuhan tama namar gogoyhon hamu na dua di pas-pasuhan dari batama sungon hatanis dua-dua ma donon nami raja di dongat tubuh marga Tumeyang di borot tahun asa bitang menaruh ngeristo puno sekorok di lubuk di berbatuan pilitani uloto sedarion dinang hot ribe borot tahun anggi matong nasida situon anak rilis borot toro takasi dongat ta saat di matudu asa pinati kolhut rumah ditolong di tabian argadi woluon itu borot Tumeyang dohot tobere marang tu dia ho malah katang yang nami kami satulang satu si maho dapat apa dia betul dua asal waktu dua hari ho di baliara apa di babara unang mamba dua dinang hoto ke beribe di bagian stadion di tengah-tengah di keluarga si Malulang do si Tumeyang di baliar pihak munas jadi marah-marah di hutape unang mamba dua sama di bahasa siap kami Tuhan munar raja ni waktu punami marga si Tumeyang asal berjalan kita teh oh ini apa sih dulu Hono bintang mana au cara apa sih dulu dus marwata sih abang pate ba madara buna tahu ni ba selamat jalan kami nama-nama